بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب, и Къуръан, Дала вайна доссийна хила долуш долу пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, шегахь цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Делан къамел и хиларца, Дала и доссийна хиларца, цхьаллиг цхьа шега шеко йоцуш долу жайна ду иза. И Дала доссийна хила долуш долу и Къуръан шегахь цхьа а шеко йоцуш Делан и къамел хиларехь, иза Делах кхоьруш болчарна, декъала хила лууш болчарна а нийса некъ бу хьуна иза тӀаьхьабаза. Оцу Къуръан тӀаьхьабазахь адам декъала хир долуш. Дала вайна совгӀатана доссийна хила долуш долчу оцу Къуръан чохь Дала билгалдо вайна: وما بكم من نعمة فمن الله. Шуьгахь долуш долу ниӀматаш, муьлха ниӀмат шуьгахь далахь, и шуьгахь долуш долу ниӀмат Делера ду шуна. Дала делла ду шуна и ниӀмат. Делан ниӀматаш дукха ду. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Дала делла хила долуш долу ниӀматаш дагардан дуьйладелча а, дагардалур доцуш а дукха ду уьш. НиӀмат бохург ду. Ӏарбойн дош ду иза. Вай нохчаша лелош ду иза, ша тӀеэцна деш лелош дош ду вай иза. НиӀмат АллахӀ Дала хьуна делла хила долуш долу хӀума ду, хьуна цхьана гӀуллакхана хьоьга цунах пайда байтийта. ХӀокху дуьнен чохь хьоьга цунах пайда байтийта, хӀокху дуьнен чохь ахь лело дезаш кепара и леладар бахьана долуш, эхартахь хьуна цунах пайда хилийта, делла долуш долу хьуна совгӀат ду-кх иза. Цунах ниӀма олу. ХӀунда аьлча ахь дуьненахь пайда оьцу дела, эхартахь пайда оьцу дела. Нагахь санна, и Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмат хӀокху дуьнен чохь ахь цунах лело дезарг, дан дезарг ахь цунах ца дахь, оцу ниӀматех ахьа никъма до. Ӏарбийн маттахь ниӀма, никъма бохуш и дош ду. НиӀма совгӀат ду хьуна Дала дина хила долуш долу. Никъма бала бу. Дала хьуна делла хила долуш долу совгӀат ахь лело дезаш кепара и леладахь, дуьнен чохь цунах пайда оьцур бу ахь, оцу ниӀматех хьайна пайда бо ахь. Эхартехь, иза дуьнен чохь и хьайна пайда бар бахьана долуш, эхартехь цунах пайда хуьлу хьуна. Амма хьан нагахь санна дуьнен чохь ахь и лело дезаш кепара ца леладахь, оцу ниӀматех ахь хьайна бала бо. Тахана вай ницкъ кхочу барамехь вайна и ниӀматаш довза довзий теша, вай бан безаш кепара оцу ниӀматана хастам бой теша аьлла, хьахор ду вай Дала мукъалахь. Дала боху Къуръан чохь: «واشكروا لي ولا تكفرون». Шена шукар де боху ша делла хила долуш долу ниӀматашна. Инкарло ма е шена боху Дала. Вайгахь долуш долу ниӀматаш хьан делла ду вайна? Дала делла ду-кх. Дела воцучо кхечо и делла ца хилча, Дала и делла хилча, и Дала хьоьга делла хила долуш долу, хьоьгахь долуш долу хӀуманех оцу Дала бохург де боху вайга Дала. Ша воцучо кхечо и делла ца хилча, и ша ца деллачара ма лелахь, и шегара доцучара ма лелахь боху вайга. И ниӀмат шегара дуй хуий, оцу ниӀмато дан дезаш дерг де боху. Тахана вай дагардан доладелча, муьлхха Дала вайна делла хила долуш долу ниӀмат вай хьаэцна, вай дагардан доладелча, уггар хьалха оцу ниӀматашна шукар дан дезаш ду вай. НиӀматаш шукар дар хӀун ду? ЦӀа далахь багахь, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, ара и ниӀмат хьан гӀа а дина, оцу ниӀмат Дала хьайна делла хилар билгал а дина, Далла хастам бар ду багахь. Багахь алхьамдулиллахӀ аьлча дӀадолуш дуй? ДӀадолуш дац. Цул тӀаьхьа шолгӀа бехкам хӀун бу оцу ниӀматан шукар дар? ШолгӀа бехкам и ниӀмат хьажо дезаш кепара хьаждар ду-кх. Ахь багахь мел дукха алхьамдулиллахӀ баьхчий, ахь и хьажо кепара и ниӀмат хьажош дацахь, оцу ниӀмато хьуна пайда ца бо, хӀинца вай билгал ма-дарра, оцу ниӀмато хьуна бала бийр болуш бу. Цундела аса ниӀматан шукр дар, багахь «Алхьамдулиллахь» олуш, аса Дала хьуна и хӀунда делла ду хууш, Дала хьоьгара лоьхург Дала хӀун ду хууш, и хьайгара лоьхург ахь аса ниӀматега дар ду-кх. ТӀаккха Далла шукр дечарех ду вай. Дала Къуръан чохь боху: «وقليل من عبادي الشكور». Лайшех кӀезиг бу-кх боху Далла шукр деш берш. Лайшех кӀезиг бу Далла шукр деш берш. Тахана вай иза кӀезиг долчарех ца хила хьовса дезаш ду вай. Делахь со вуй теша, Дала сайн делла хила долуш долу ниӀматашна шукр дечарех вуй теша со аьлла, само ян езаш ю. Дала вайна хьалха делла хила долуш долу ниӀмат уггар коьртаниг бусалба дин ду. И дин доккха ниӀмат ду иза. Оцу динна Далла хастам бан дезаш ду вай, шукр дан дезаш ду вай. Дин тахана дуьнен чохь, и дин долуш волу стаг, и дин лелош хилчина, хӀокху дуьнен чохь пайденна ду цуьнан иза, хӀунда аьлча нийса некъ бу иза. Цхьа а гал долуш, хӀунда аьлча Дала де бохург и долу дела, нийса некъ бу иза. ХӀокху дуьнен чохь пайда оьцу ахь цунах. ХӀокху дуьнен чохь и леладар, и дин хьо тӀаьхьавазар бахьана долуш, эхартахь декъала хуьлу хьо. Дац дин. Дин доцуш верг дуьнен чохь декъаза ву иза, эхартахь декъаза ву иза. Доккха ниӀмат ду иза. И тахана дин доцуш хӀокху дуьнен чохь мел дукха нах бу. Вайгахь ду и дин тахана, Дала делла вайна иза. Алхьамдулиллахь, хастам бу, бакъ ду. И ниӀмат дуй хиъна, вай баккхийчара дукха хьолехь тасбихьаш дечу хенахь, доӀанаш дечу хенахь, «الحمد لله على نعمة الإسلام» олий дагардора, везан Дела, хастам бу хьуна, ахь бусалба дин кхунна даларна бохуш, бусалба динехь тхо нисдарна бохуш, бан бу и боккха хастам. Доккха ниӀмат ду иза, вай бан безаш хастам бу иза. Амма бакъ ду, уггар коьртаниг вай багахь аьллачул тӀаьхьа вай олург деш хила дезаш ду-кх вай. Оцу дино бохург деш хила дезаш ду-кх вай. Оцу дино бохург дахь тӀаккха декъала хир дезаш ду вай. «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Цхьаллиг цхьана божаршна стагана я зудчунна ма дац, Дала, пайхамара цхьа хӀума хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара иштта дан дезаш ду, хӀара вуьшта дан дезаш ду аьлла, билгалдина хӀума дарахь, шен лаамца хӀума дар да ма дац боху. Дала, пайхамара бохург дан дезаш ду. Лаам вай бан бац. Вай динехь лела дезаш нах ду. ТӀаккха хьо нагахь санна иштта хьо лелаш валахь, хьо баккъала Дала хьайна делла хила долуш долу ниӀмат, и ниӀмат дуй хууш и ислам, цуьнан шукур деш верг ву хьо. ТӀаккха оцу ниӀматех кхана леш къемат дийнахь некъ ма хир дац хьуна, бала хир бац хьуна цунах. Цул тӀаьхьа Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашех дегӀ ду. Дала хьара вайна делла хила долуш долу дегӀ, ниӀмат хӀун ду элира вай? Хьуна пайда байтийта елла хӀума ю-кх. Хьоьга пайда байтийта елла хӀума ю ниӀмат. Хьан ши бӀаьрг хьоьга пайда байталуш бу, ши лергица хьоьга пайда бало, куьйгаш, когаш. Тахана ши бӀаьрг боцуш волу стаг, лерган ца хеш волуш волу стаг, куьг, ког доцуш волу стаг, дуьнен чохь дуккха а хӀуманна а ца далуш, кхечаьрга далуш дерг ца далуш ву-кх и стаг. Ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀ дӀабуьллуш хаьара мел доккха ниӀмат ду. ХӀокху ниӀматан Дала хьайн дегӀа тӀехь делла хила долуш долу ниӀматашна Далла хастам беш хила везаш ву. Багахь хастам беш хиларх терра, Дала хьайна елла хила йолу хьан дегӀан меженаш Дала бохучу кепара хьежош хила везаш ву. ТӀаккха шукур деш верг хуьлу цунах. Амма бакъ ду, кара сийланаш а эцна, ламазан Аллаху акбар сужуде а воьдуш, араваьлла, шен луъуче дӀа а са а хьоьжуш, шен луъуче куьг кховдош, шен луъуче ког боккхуш, шен луъуче кийра а дохуьйтуш некъ беш хилча, тӀаккха «الحمد لله رب العالمين» бохучуьнгахь пича хуьлу. ТӀаккха пича хуьлу. ТӀаккха хьо хьайн дегӀана иза ниӀматех некъ ма деш хуьлу хьо, бала беш хуьлу хьо. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху вайга: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Шайн куьйгашца шаьш хӀаллакьхиларе ма кхийса боху вайга АллахӀ Дала. Хьайн куьйгашца хӀаллак ма ве, хьарам рицкъ лаарций хьан дегӀ хӀаллак ма де. Цигарка озарций, къаркъа маларций хьан дегӀ хӀаллак ма де. Кхидолу хӀумаш деларций хьан дегӀ хӀаллак ма де. Хьан дегӀах лаьцна хьоьга кхана жоп доьхур долуш ду. Дала оцу гӀуллакхана делла дац хӀара дегӀ вайна. ХӀара дегӀ, хӀара ниӀмат АллахӀ Дала вайна пайда байтийта делла ду. Кхана леш къемат дийнахь вай дегӀа тӀехь мел йолуш йолу меже вайна тоьшалла дийр долуш ю. ХӀай везан Дела, ши бӀаьрг гӀуллакх долчу хьежира цо, гӀуллакх доцучу хьежира цо. Куьйгаш дикачу бен ца кховдийра цо, ли хьарам хӀумане кхийдира цо. Цо боккхуш болу ког, дукха болу некъ хьарам агӀо беш вара иза, ли хьанал агӀо беш вара иза бохуш. ХӀо вай дегӀа тӀехь мел йолу межено вайна дуьхьал тоьшалла дийр долуш ду. ТӀаккха вай Дала деш хила долуш долу, вайна делла хила долуш долу ниӀматана шукур дечарех маца хир ду вай? Вай багахь «Алхьамдулиллахь» долуш, хӀо вай дегӀех вай вайна пайда бахь. И ниӀмат вай хьаэцахь, оцу ниӀматех вайна ниӀмат дан дезаш ду-кх вай, некъ ма ца деш, вайна бала а ца беш. Цул тӀаьхьа Дала вайна елла леш йолу гӀишло, цӀа. Йоккха гӀишло ю иза. Вай дуьнен чохь дукха хан йоккхуш йолу гӀишло ю иза. Вайна ма-хаъара, верза меттиг. ДӀаьнашкахь даима дуьнен чохь долу цӀа хилийла иза, каш хилийла иза, къематдийнахь ерг хилийла иза. И кхуьий цӀа вайна дика хила дезаш ду. И кхуьий цӀа вайна ниӀмат хила дезаш ду. И кхуьий цӀанех вай пайда эца безаш ду. Эца гӀерта дезаш ду-кх вай. Дуьненан хьесапехь тахана дуьнен чохь ду вай. Дала хӀокху дуьнен чохь шорта къахьоьгу гӀишлош дӀахӀиттайо ахь. Шорта къахьоьгу гӀишлош дӀахӀиттича, Дала хьуна делла ниӀмат ду иза. И Дала хьайна деллий хууш, и гӀишлош хьуна Дала еллий хууш, оцу Дала елла гӀишлош чохь дӀавуьйш хьо гӀоттуш хилча, оцу гӀишлош чохь Дала бохург дехьа. И гӀишлош хьайна Дала еллий хууш, оцу гӀишлош чохь хьарам хӀума а ца лелош, оцу гӀишлош чохь Ӏеса а ца лелаш. ГӀишлош еллачул тӀаьхьа оцу гӀишлошна шукар деш верг, оцу гӀишлошна пусар долуш волу стаг, Деле къинхетаме сатуьйсуш хила волуш волу стаг мила ву? Дела ву. Ша иза гӀишлошна вай Ӏадатехь цӀенош дича дуьххьара чу воьдучу хенахь мовлид доьшуьйту вай. И дешийтар Ӏалашо вай хьан хир-кх хӀун ду? Делан гергара нах вовшах а тухий, Дела хьахош, Къуръан доьшуш, пайхамаран хьадис доьшуш, дӀадоладалийтар, доладалар Делан дуьхьа хилийта, кхидӀа хӀара гӀишлошехь беркат доьхуш, АллахӀ Делера беркат доьхуш, Ӏалашо йолуш доьшуьйтуш ду вай иза. Оцу цӀенош чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха вехаш хилла шен гӀишло чохь? НеӀ дӀайоьллучу хенахь пайхамар хӀун олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам? НеӀ дӀачӀогӀучу хенахь пайхамар хӀун олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам? ДӀавуьжучу хенахь пайхамар муха вуьжуш хилла шен тхов кӀелахь? ХьалагӀоттучу хенахь муха гӀоттуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Пайхамарс хӀун дича шайтӀа чу догӀу боху, хӀун дича чуьра шайтӀа арадолу боху, хӀун дича хьан чохь беркат соцу, хӀун дича хьан чуьра беркат доцуш ду? Уьш хьуна дерриге хаа дезаш ду, хӀунда аьлча хьан гӀишло ю иза, хьан биъ пен бу иза, оцу чохь дерриг дахар дӀадоьдуш ду хьан, оцу биъ пен чохь дӀадоьдуш долу хьан дахар динехь ца хиллехь, хьуна оцу ниӀматех хьо хьайна некъ ма деш, хьайна бала беш ву хьо. ХӀумма хала хӀума дац иза. Ша динехь а волуш, шен хӀусамнана динехь хилийта а гӀерташ, шен чохь дӀахӀоттош ламаз а деш, шен чохь гергара нах чу балош, дӀабалош а болуш, хаза нехан санна оцу деш йолчу гӀишлон тӀехь Дела хьехош, цу чохь хан яккха езаш ю-кх. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت». Чохь Дела хьехош волу хӀусаме, чохь Дела ца хьехош волу хӀусаме башхалла хӀун ю шуна аьлча, дийна стаг, велла стаг хӀун башхалла ю? Иза ю-кх хьуна боху. Оцу хӀусамаш чохь Дела хьехо, вайн дуккха хьадисашкахь вай билгалдина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа нах вовшах а кхетта, Дела хьахо гулбелча, пайхамар ялсаман беш ю иза аьлла. Шен тхов кӀелахь и беш хӀотто хьажа везаш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан цхьа маликаш ду аьлла, дуьйладелла езаш, Дела хьехош волу хӀусамаш лоьхуш. Цхьа нах вовшах а кхетта, Дела хьехош цхьа хӀусамехь хилча, и маликаш оцу хӀусаме гулло аьлла, и боху шен чохь хӀотто гӀерташ, ай, шен цӀа беркат хилийта хьажа везаш ву-кх иза. Оцу тӀехь хаза нехан санна къахьега дезаш ду-кх цо. И ниӀмат дуй хууш, и ниӀмат цо хьаэца дезаш ду. Дала царах дойла вай. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала вайн делла хила долуш долу ниӀматех бахам, ахча, даьхни. Доккха ниӀмат ду иза. Дуккха а пайда бало цуьнца. Хаза нехан санна хьайна пайдена хьовзалуш ду иза. Ша ниӀмат ду иза. Амма бакъ ду, и ниӀмат хьажо дезачу кепара ахь хьажа ца дахь, цунах некъ ма хуьлуш ду-кх, хьуна цунах бала хуьлуш бу-кх. Кханалерчу къематчу дийнахь, тахана дуьнен чохь закат а ца луш, тахана дуьнен чохь карахь даьхни да а долуш, сагӀа а ца луш, тахана дуьнен чохь шен сагӀаца шен йиша-ваша, шен гергара нах шен тхов кӀеле а ца хьийзош, хан яьккхина хир волуш волу стаг кханалерчу къематчу дийнахь, везан Дела, и даьхни ма делла делира ахь суна аьлла, докъа дийр долуш ду цо. И шен хилар дохко вер ву уьш. Тахана мел дукха ахча хилча а вай ахча дукха хилар дохко вер волуш тахана мила ву вайх? Цхьаьллиг цхьаъ вац. Амма бакъ ду, и мел дукха далахь, и мел кӀезиг далахь, хьажо дезачу кепара вай хьажа дан карах ца долий, кханалерчу къематде дохко дер долуш ду-кх вай. Хила ма далийла сан иза аьлла. Дала вайга хьуна делла хила долуш долу даьхнех закат ло боху вайга, сагӀа ло боху вайга. Лулахо вайга муха ву хьажий, цуьнан чу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь яй боккхучу хенахь, чу дуттуш долу хи дуккха а дотталахь, жижиг чохь кӀезиг далахь, и чорпа алсам а е, лулахь волчун чорпа эце гӀолахь боху вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан лулахь верг меца вуй хууш, хьо дӀавуьйш валахь, хьан ийман дац боху вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Дала вайн делла долуш долу ниӀмат вай мара а доьллина, и ахча, и бахам, вай Ӏаш хилча, вай наха хӀун олу? БӀаьрмециг стаг олу. Сутара стаг олу вайга. Массо а хӀума шена езаш олу. Наха цӀе туху вайна, вай хьажо дезачу кепара и хьажош ца хилча. ТӀаккха и цӀе вай яьккхича, вай цӀа далахь, закат луш дацахь, дакъаза долу вай, ламаз къобал ца хуьлу вай, шозлагӀа далахь, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала Ӏазап лур ду. ТӀаккха хӀун ду и даьхни? Хилар гӀоле ю, ца хилар гӀоле ю иза? хьажо дезачу кепара хьажош делахь хилар гӀоле ю иза, хьажо дезаш хьажо карадер дош дацахь ца хилар гӀоле ю иза. Цундела и даьхни, и ахча доккха ниӀмат ду иза, оцу ниӀматех шена пайда бичахьана. Амма бакъду, оцу ниӀматех некъ ма дан ца деза. Шена бала бан ца беза кханалерчу къематдийнахь. Дала совгӀатана делла ду иза. Цул тӀаьхьа уггар дагардан долуш, даккхийчарах дуй те, ас суна хеташ долу ниӀматаш ша ниӀмат ду. АллахӀ Дала вайна велла хилла волуш волу доьзалхо. ХӀинца хьо охьа а хиъчина, ойла волавелча, оцу доьзалхочуьнгара дас-нанас оьцур болуш болу пайда, оцу доьзалхочуьнгара да-нана хир болуш болу пайда ойла волавелча, цхьаллиг цхьамма дас-нанас хӀинца вай тахана суна тӀе дӀадуьйладелла, вай кхиош санна доьзал кхиор вацара. Цхьаллиг цхьамма дас. Цуьнан шен дахарехьа 100-нах 90 дакъа, 90% дакъа, иза доьзалхо кхиъна тӀе хьажор дара дас-нанас, оцунах ма-дарра хиъча, цуьнан хуьлуш болу пайда. Доккха совгӀат ду иза. Ӏибадаташеха хьуна и ниӀмат хилча урс хьокхуш долу Ӏибадат, и Ӏибадат ду иза. Ӏакъикъат дуьйш Ӏибадат долуш долу ниӀмат ду иза доьзалхо. И доьзалхо хьайн дуьнен чохь самукъа долуш долу хӀума ду хьан и доьзалхо. Хьуна гӀо до цо, хьуна накъосталла до цо. Ахь нагахь санна цуьнан кхио веш кепара и ахь доьзалхо кхиавахь, Дала хьуна хӀунда велла ву и доьзалхо? АллахӀ Дала Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». ХӀай ийман диллина нах, аш шайн догӀмаш кӀелхьардохийла, аш шайн доьзалш кӀелхьарбохийла, кхана къематдийнахь латон хир йолуш йолу цӀех. И цӀе латош йолу цӀе адамех, тӀулгех хир йолуш ю. Оцу адамашех латош йина хьайн дегӀ ма хилийта цу юкъахь, хьайн доьзалан дегӀ ма хилийта боху. Вай жоьпалла ду оцу доьзална тӀехь. Доккха ниӀмат ду иза. Вай тахана кхио дезаш кепара и доьзалхо ламаз долуш, марха а долуш, Къуръан деша а хууш, хьарам-хьанал къаста а деш, жоьжахати тӀе хӀун ю дуьйцуш, ялсамани хӀун ю дуьйцуш, нехан хьакъ хӀун ду дуьйцуш, оцу доьзалхочо цхьа доьххиг дан кхоьруш, иза доьзалхочуьнца охьа а хуьуша, хаза нехан санна лерина, хаза нехан санна лерина оцу доьзалхочуьнца цо беш болчу белхан тӀехь хьежа а хьоьжуш, шена лууш лааме и дӀа а ца хоьцуш, оцу доьзалхочун тӀехь къахьега хила волуш волчу дас-нанас дийна и доьзалхо волчу хенахь цуьнан и пайда хуьлуш хилча. И да-нана делча, Ӏеламнаха боху, пайхамар дийцина долу хьадисаш тӀе а доьгӀна, оцу доьзалхочо деш долу доӀа, везан Дела, гечдехьа сан дена, сан нанна бохуш, цара деш хила долуш долу доӀа, цара деш хила долуш долу диканехь, церан сагӀанехь, хьо эхартехь хьайн Ӏамал-Ӏибадат цара, масалан, цхьана дарже кхаьчча ву-кх хьо, хьо даржехь кхин сов вуьлуш, кхин сов вуьлуш, кхин сов вуьлуш, ахь Деле, хӀара хӀун ду соьга хуьлуш дерг бохуш, Дала хьан доьзалхо бахьана долуш тӀекхечу дарж ду хьуна бохуш, хьо даржехь сов вийр ву. Хьатта дакъаза ваьлла да валахь, да-нана дакъаза даьлла далахь, оцу доьзалхочо дукха Деле воьлхуш, дукха Деле доӀанаш деш, гечдехьа сан Дела, сан нанна бохуш, цара доӀанаш дукха дар бахьана долуш, декъала вийр волуш да ву боху. Доккха хӀума дац и тахана. Цхьана дешехь аьлча, и доьзалхо вай ялсамани ю иза. Ялсамани ю иза. И ялсамани доккха совгӀат ду иза, инзар доккха ниӀмат ду иза. Бакъду, и ниӀмат вай дӀахьа а дохьий, цуьнах ниъ ма доккху вай. Вай ледарло бахьана долуш, вайна бала боккху вай иза доьзалхочунах. Вай и доьзалхо гӀатто вешина хьал ца гӀатто вай. Оцу доьзалхочун царна яккха езаш йолу хан ца йоккху вай. Оцу доьзалхочун Ӏамо дезарг ца Ӏамадо вай тахана. Оцу доьзалхочун Къуръан деша ца хиъча, кӀезиг бала болуш дуьйладелла езаш ду вай. Мел дукха доьзалш бу вай тахана чохь Къуръан деша ца хууш. Мел дукха доьзалш бу вай тахана чохь ламаз дан ца хууш. Мел дукха доьзалш бу вай керлачкахь массеран суна тӀе дӀаволавелла, ламаз ца деш берш хир бу. Мел доккхо совгӀат дара иза Дала вайна делла хила долуш долу, ма чӀогӀа нах кхетта ду вай оцу совгӀат тӀехь, оцу ниӀмат тӀехь, и ниӀматех пайда вай эцахь, кханалерчу къематдийнахь вайна пайда хир болуш, оцу ниӀматех вай никъ ма дахь, кханалерчу къематдийнахь вайна хаза нехан санна дакъазалла хир йолуш боху бу иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Ас шена шукур дахь, ас шайна делла хила долуш долу ниӀматаш тен делла а хиъ, и ниӀматаш лело дезаш кепара лела а деш, шена хастам беш шу хилахь, ша шу диканехь сов ца дохуш Ӏийр ма вац боху АллахӀ Дала. Оцу АллахӀ Дала вайна мел хила долуш долу ниӀмат хьажо дезаш кепара хьажинчарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.